no, hono uggwá kessú no. Toi arekkán kilip bóli, ar 2 lombor kilip yián. Tóile Bangladecór mazé uggwá Daktor Yunus, plus ammar Bainal Kaunsilor Secretary General Antonio Guterres accíl de Rohingyare cánti dibolla, Rohingya Rohingya hoibálla. Tóile onora beggúne hóbor gorí saiyó, beca beci tali tuli maijjé de dekílam, beca beci tali maijjé de fúnilam, beca beci Rohingya kúci óiye de fúnilam. Montor Rohingyaye bútoror zin hotá hoiyé hín onora kiyal goijjó no goró, yián to no zanir. Tóile Antonio Guterres loiyóre, Daktor Yunus loiyóre, añí to ziyán ekkán añár knowledge or mazé ziyán buzonot aiccé, Bangladecor army ókkole endilla Bangladecor talk show ókkole ziyán ekkán hoór, yián buzí sailam de, yián fúni sailam de, yián to tará beca beci gollot lofzo estemal goijjé, yián dehá zar, yián fúna zar. Yián lofzo óilde ki hoilé, añárar midiyar bái indiyó English yiánore kiyal no goré bálla, ar buzí no faré bálla, añáttu endilla lager, midiyar mazé honíke hoiyóre no aiyé. Ki hotá hoódde óile, tóile ziyán ekkán terrorist Mog bagi loiyóre, uggwá terrorist, hono uggwá sorkar no, hono uggwá kessú no, uggwá bagi terrorist. Tóile tarár loi zodi aró uggwá plus ammar Bainal Kaunsilor uggwá Secretary General de Bangladecor tottowabodayok sorkar zen Daktor Yunus, híbaye, dini zone miliyóre, uggwá terrorist group loiyóre, miliyóre, tarár loi cukti goríyóre, Rohingyare repatriation goríbolla ziyán ekkán báfa sinta goijjé, yián beca beci gollot, beca beci demak sára hotá, beca beci nakis hotá. Kiyá? Uggwá terrorist group hoóde íba hono duniyar mazé registry goijjá no, hono decor mazé íba dec boinné de, hítarare support goijjé de, hítarare dece mani loiyé de, héndilla uggwá hono party no. Hétolla uggwá terrorist group ore loiyóre tará, ki hoó, cukti goríyóre Rohingyare, ki hoó, Arkanor zobinor mazé di feçáibolla ziyán ekkán tará báfa sinta goijjé, yián beca beci gollot báfa, yián beci beci foñsa báfa. Toi añáttu yián hoité mone hoór, onora bái inde yián kiyal goijjó no goró, ar zodi no goró de óile, ere uggwá video duñrer Bangladecor talk show, taijja 3 dinor, onora zodi íba zodi bála gorí fúno de óile Rohingyar history yó bála gorí faiba, Rohingyare, Rohingyar party re keéngorí luksán goijjé de BNP sorkare, onora buzí faribá, hoiba, siní faribá. Tóile ageyó bout maincé zane, tóile Rohingyare luksán goijjé de Bormar sorkar no de yián onorare age loite hoi, Bormare aráiye de, Bormar hátot mazé zehón átiyar accíl, añárar main ducmon óilde íba, e Mog terrorist iíne, hámica yó hoiyí, ageyó hoi zaiyum, more fán hoi zaiyum, zetodin fán zinda así, etodin fán hoi zaiyum de, añárare zulum goijjé de íba Mog terrorist, añárar maa boin indore rape goijjé de íba yó Mog terrorist, añárare fuindore oinot zalaiye háitte, tóile híin óilde beggín Mog terrorist. Kiyá onora zodi aró furan itihas zodi tuli soó de óile Mog keçari hoiyé, duniyar itihas zodi tuli soó de óile Mog keçari hoiyé de íba musolman háitte de itihasore ulda añárar ki hoó, ulama keram ó, mastor ó, héndilla siyasotdar ó, honíke itihasore ulda hoiyóre Mogor zatire, Mogor nosolore Moge yián buzai buzai aiccé, añárare musolmane háitte, añárare Rohingyaye háitte, yián buzai aiccé de. Mogore yián diyóre aiccé de Moge, tóile añárar gine hoi aiccé de añárare nosolore Mog keçari, añára Mogore háitte. Hái re afsus, tóile 1942 or mazé añárare hone háitte de, ódode Moge. Yá hone Borma azad uddá no. Borma 1948 or mazé azad óiye de, añárare háitte de 1942 ot. Tóile hone hóde, Mog keçari. Háitte de Moge, baza diyé de Mogore háitte de. Allahu Akbar. Tóile añárar koumor lidar, ulama keram ókkol, añárar koumor siyasotdar ókkol, añárar mastor ókkol, e endilla ulda accíl de, hétolla añára Arkanor zobinor mazé e duk fai fai aiccé de, zulum hái hái aiccé de, ehóno zulum háidde. Kiyá? Gulami gorí gorí aite aite Mogor, Bormar, tóile aij fonto tarár nosol ókkole ódode gulami goríyóre aiyér dua. Te hétolla tabbe ógora beca beci ói giyé goi. Arkanor zobinor mazé ehón beca beci kúci gorér bóle Mogottú aró, Mog terrorist-ottú aró, zin Rohingya terrorist hodún asé dua, Mogor fundóiya ókkol, Mogor tabbe ókkol, ta Mogor zaddoiya ókkol hodún zin asé, híine beca beci kúci banar bóle añáráttu hóbor agori asé, ki añára dinor hóbor dine loiba. Te yíanolla bóli aró mor Rohingya baf báiyain, Arkanor zobinor mazé oin zoler, oin zoler de héçe dua, Rohingya hono ekkán gór, gór nai, bar nai, tar nai, híndilla mazé Rohingya ódode dalal ókkole, tabbe ókkole kúci banar hoódde beca beci fúnir Arkanor zobinot. Zeddúror mazé hoggúa Rohingya asé de híin eriya, tóile Mog terroristor fúañti biri beca beci nasanasi gorér bóle añárar Abu Ammar Jununi sábore dóijje de yíanor mazé. Te tolla hoóidde Ruáingga koum, incáallah, onora naumit no óiyo. Incáallah, Ruáinggar hók Ruáinggaye ek din na ek din Ruáinggar bodola, Ruáinggar maa boinaindóre rep goijjé de, Ruáinggar maa boinaindóre zulum goijjé de, Ruáinggar baf báiyaindóre háitte de, Ruáinggar masum baiccá ókkolore zalaiyé de, inor bodola, incáallah, e Mog terrorist ottu hámaha, incáallah, añárar Arkan Ruáingga Salvation Army hámaha loibo, loibo, loibo. Incáallah, onora eddúr hoiyóre buzí faijjó buliyóre mone gorí rakí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.